คาถาสำเร็จ หากผู้ใดเจริญภาวนาเป็นนิจ ปรารถนาสิ่งใด ก็สำเร็จตามประสงค์ ทั้งในชาตินี้ชาติหน้า ก่อนสวด ให้ว่านะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Om u a ma, namo buddhāya cakkhumā. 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 ขอให้ทุกท่าน พบเจอแต่ความสำเร็จ พบเจอแต่ความสุข หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง